Hurian itu hatta, tapahohoma dihamu manami nanami, selamat malam Natal marita saudna, nuaing naing mulatama parpungwata, martangyang mahita mengenang di bagasan saat teduh. Amin. Nunga tubuh raja ni hadameon, nunga tuturo ibana, nunga di tonga-tonga ta ibana, nunga patar asini rohani di bata di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pabainan di debata di portibion, di lehon anakna Tuhan Yesus Kristus, gabis balua portibion, alani naing ma dohonota idama di bata Jehovah sadiri madok haholongan saliling-liling na hubain makkaholongiho di baheni hutugu-tugu ho marhite-hite asini roha atong di bagasan las ni roha tahatidak koma tung nagodam si tuturo asini rohani di bata tuhita nunga di pasikop di bata baga-bagana tuhita jalaro saling-liling nado habonaran ni Jehovah. Haleluya. Di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni Sipaluai ditadikod do sangapna lau manopot kita na di pardalangunanon asa marsangap ibana marhite ulaonna na balgai tapuji matuhatta marede maita siya bukede nomor 56. Raja
Sayang pujianku papai muliamu berdosa. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Nunga patar hanguluani, jala nunga huidahami, jala nunga hu hatidaku kami, dohot hu baritau kami Tuhamu, hanguluan na saling-ling na dilabung niya may hiyan, jalan ng patar di hami, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ali amanami, ama ni Jesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di Bethlehem, saya pinuji magwarmu na badiai, alanaw ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami sian haholomot tu hati uron, jala dipadumu hodo hami, naholang hiral siakko gabi saur muse dohot ho, gok halalas ni roha do hami alani, saya jalo maha muletan nami di roh nami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Batik ni debata dihita di perpengua budari are hatu tubuh ni Tuhatta Yesus ima sian rom 12 sada na huapoi mahamu ali akadongan marhite-hite asini roha ni debata pasatamuma daging muna bahet pilihan na mangulu na badia na hinalomo ni debata ima hadolaton ni namar roha atong rap mangidugugo mahita siya Tuhan debata ali Tuhan debata say pergugoy mahami mangulawon na ubar patikmi. Amen. Sol bagi
pusat tanda gudang itu depan debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata parguguna sohatu dusan jala amanami hujuhami duguar muna badiai ala natargugut tami marningot dosa nami. Saya marasin roha maho midahami on. O todi parbadia, pangapul ni namarsak roha, pamalum ma saluhut na bernit, binahe ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahol lomo ni roham. Odo parhitian na sa asin ni roha, sayunang tulak kami. Sayantangingon mahami, ho ali di bata ama, anak dohot di parbadia. Amin. Baga-baga debata trengotu hasisani dosa, mucat piak kaduluk jalah mutal akarobean, alayanggo parasi di rohaku, nasotupa mucat siakko, jala pada ni hadameoku nasotupa humordit, ninna jahuba siasiho, hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Hatai debata epistel di parpungua budari perningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus tersurat di ulaun ni apostel 10 siana dupusada saat rodi ayat 25. Dungi di pangido nasida maraja
jadi di lewat debatama tunasida si Saulus, anak ni Sikis, marga Benjamin, lilingna 40 tahun. Jadi dung di paijuri di pabangkit ma di nasida si Daud bayan raja nasida nah natindakon nai di nalidokna nung ngaju pangau si Daud anak ni si Isai halong mewaki si pasaut nasana pinangido ni rohaku. Sian pinopar ni ima di parodebata di halak Israel, Yesus, ima si palua na pinarbaga-baganay. Patujolo ni harorona di baritahon si Johannes tu sadok bangso. Mareak ujung nilakana didok si Johannes si ndada au nani arop ni rohamuna dipudik kudo iba naro na hurang tamadu au mananggali si patuna ido sahatna martua doakana tu mangihon hatan debata jala na opeopsa. Amin. Tapi gima kur gabungan.
Tapuji ma Tuhatta sian buku de nomor 615. Tahatidaku ma haporseotai rap dok dongata sa haporsean sadok perdigon rap mahita mandok au porsea ide bata cahuba ido ama parguguna sohatu dusan na tumbo pelangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak debata cahuba nasa sadai imana tidubon si Maria naga begabia seto di perbadia adorang sohabubuan laut jam debata cahoba amanai parguguna sohatu dusani disimai bana pai mamulak sugut tanoon manghumi halak na mangulu doot na mate au porsea dito di perbadia jaladong sada huria na badia huria atau panla Kristen akan na badia do dasani dusa do diatai na mandok mula mangulusuk daging halak ng mate do dia nguluan na sarasuda. Amin. Masuk maita tului turki parjulu namar lasne roha do hita di tikion makalason are hatu tubuh ni Tuhan Yesus macai denggad do moloju mulu taparohahon mangaso dia do pangaradiota di nama kalason hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus di pesta Natalon dang be gumudang pangaridota di ngulu perdagingon alay na yang manian gumudang pangaridota di ngulu partodion imarohat tasadiri na ulu marhatopoton Immanuel na marlapatan dongat tama dibata tabigima liturgi na perjulu hamu akadongan mulota sukun wayang dirita adong do naing baru di pangaredion ni rohat pangalas ni hari hatubuni Tuhan Yesus yang akatano nasalpu adong do di pangustuni imbara lobi dusuk ni patogo haporsean
patohot las ni roha dot olong ni rohata dina tapasaut hatubuni Tuhan Yesus di tikion Didok roha unang maholan pesta Natal hasomala sabing nasoma ripola Natali dihita manang mabuan halo jaon sabing loja pikirata mangarade patabba pengeluaran alani gudang ni si patu pohon talumubi ma di ujung di tahun 2020 ahado ipola ni perayaan Natal tahunon dihita akadongan Ido tutu sipata molo pinarohahon gabe olo do marlea goar ni tuhatai alani hagiot ni pardagingota aikon mamoles diri mahita molo dung jupang hari Natali marhite baju naim baru sipatu naim baru cat ni jabu naim baru sipata marsisonggahon ma ama dohot ina anakon tu na toras ala soa dong sipatu pahon mamestahon hari Natalon Di deba punguan ikon habis mabiaya puluhan juta. Alai dung sidung pesta Natali say adong dona marungut-ungut. Gabe hurang lasni rohana majakon hatu tubuh ni Jesusi. Dang napatubu sarita dohot hasik ni roha molo jupang ari Natal. Alai tung patubulas ni roha na manotong ma dingoluta. Molo tahalason ari hatutubu ni Tuhan Yesus di tikion tapaholang madirita sian hajahaton tatanda ma lomoni rohani debata si hulonota taatu si dosogo ni rohana alani i burjuma hita dingoluta lam togu maha porseota lam sada nang rohatta lam hot holong ni rohatta jala lam hot na pakirimota on ma na ikon ulahonota songon halak Kristen namar Natal Tabo todo ditatap debata do pardangolan ni bangsona songon na takas taboto namasa do pardangulan bolon di bangsani debata ditiki hatu tubuh ni Tuhan Yesusi di tonga-tonga ni parung kilon boloni digohi debata do baga-bagana marhite na mangelohon anak Yesus Kristus halo nguantai tubuh sian sadana marbajuna so habubuhan disima dipasut debata padana maradopon halak na pinilitna asa dipalua bangsona sian pardangolan nabe 2 Samuel pitu ayat 10 onom di patorang dodisi taringotu padani debata maradopon naposona si David didok Jahoba matu ibana alai ikon hodo anggo pinoparmi dohot harajanmu ro di saleleng-lelengna di jolom habang sape ikon hodoro di saleleng-lelengna nunga mardenggan basa debata maradopon hita jolma pardosa nunga dipahot padan pardameana pinatupanai mardopon hita jala ibana sandiri do namardegan basa manabai aka pasu-pasuna tuhita tahalason maisiana saroha dohot haporsyata di ibana dang lomorohan di bata laos mago julmai di bagasa dusana
iko paluon na do jolmay marhite-hite asi doot kolong ni rohana asa mangulu dia do pandebata di pahot debatado pada nai marhite-hite na mangalehon harajaon na hot rodi saliling nililing na dimulai marhite-hite hatutubu ni kuhatta Yesus Kristus ay kotubu do Tuhan Yesus hobar tubo bua ni suruh-suruan Gabriel sian keluarga ni si David na posonai tabegema liturgina paduahon. Yesaya 60 ayat 1 sahat 2. Songgop do tuau todu ini Tuhan Jehovah ala naung miminiahan ni Jehovah au memeritahun barita nauli tu halak nadangol marsuruau pauliuli halak parrohan na pojok manitikon haluan tu halak natar hurung do tu halak natar rate buhani hurungan manitikot tau parsiruhaus cia Jehovah do ari pertubulan ni debatata mangapuli salut halak namar sa'roha. Sakaria sia bidusia, Maria ya situtu maho ale borusion, marolo-polo maho ale boru Jerusalem, idama naro marajam tumau poto, parti goribana jala si permonang, naserep dorohana jala madus si hudul di halode do di anak ni halode ina-ina. Maleaki tolu ayat 1. Idama suruonhu asa dipadiri dalan di joloku dungi topu maro tumopot jorona Tuhana ni luluan muna dohot suruan ni parpadanana hina lungun hon muna idama Roma ibana nina Jehovah Zebaot. Matius 1 ayat 20 tolu. Idahamu ma gabe-gabean dona marbajui tubuan anak maibana jala bahenona do goarna Immanuel lapatana dongata ma debata. Yesaya 54 ayat 10. Aimun sat peak kadolok jala humuttal akkarobean alai anggo asia-asiakku na sotupa munsat sianho jala padan ni hadameonhu na sotupa humordit ninna Jehovah siasi ho. Jeremia 23 ayat 5 dohot onom. Idama narado akka arisogot nina Jehovah pati dangak kumas di si Daud sada tubur na tigor na bakit raja jalan apistar jala hajat jok konon nama uhum dohor hati gurang ditanoi di aka arena dapotan tua majuda jala Israel marsonang-sonang diinganan na jala undu gorna dohonan nihala Jehovah papi torata. Jeremia 20 tolu ayat pitu dohot walu. Dibaheni idama narodo aka ari sogot nina Jehovah dang bedo hono nasida songon tutuna mangolu Jehovah naung manogihon pinoparni Israel ruar siantano Mesir ikon songon tutuna mangolu Jehovah naung manogihon jalanang mambuan pinoparni Israel mulak siantanona tukan utara dohot sian saluhut luat hambolongan nasida nahubaini asa maringan nasida muse ditano nasidai. Nunga tubuh Yesus si paluai di huta Bethlehem jala tarbegedo ede di suruh-suruan nama dok hasangapon ma di batana di gijang dame ma di tanoon di akajolma
alomoani. Borhat doaka parmahan tu Betlehem, dohot aka parhapestaran siap purba, mabua pilihan na khusus, tuadupan ni Jesus, naro tu portibion. Nunga tubuh si paluay, dang adong nabuy mga bati sakap ni debata, hatu tubuh ni Jesus ido gugo di aka na porsea, madalani di dalanna, atik pe gudang hamaolon jupangsa. Immanuel dongatama debata tabigima liturgi na patuluhon. Lukas 2 ayat 6 dohot pitu. Jadi dinadisi nasida gokma are ni hanguluonna. Ditubuhon ma anak buah bahajuna di borhos ma di piakon ma tubagasan panggagatan ala swadong inganan na asing di parmian nasidei. Lukas 2 ayat 8-10. Jadi adong marborongin di ladang nadisi akaparmaan mangingani pinahan nasida. Jadi didapotos sada suru-suru ama nasida jalamar sinodang masangak ni Tuhani humaliang nasida gabi mabir si tutuma alai didok suru-suru anima tu nasida unang mabir hamu ay barita halal ni roha gudang dohu buat tuhamuna persaulian ni sadok bangsoy. Lukas 2 ayat 10 sada 114. Ainang tubuh do dihamu sabornginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Onma partinadaan dihamu poso-poso do dapotom muna. Nabi norhos peak di panggagatan. Jala topu maadong dongani suru-suruani, torop akaparangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok, hasangapon ma di debata di gijang, dame ma di tanoon, diakajol ma halomoani. Lukas 2 ayat 15. Jala dinalahoy akal sursuani siya nasida dopak gijang masih padohan ma akaparmahani beta mahila tu Betlehem taida manama saon na pinabotohon itu hatai tu hita. Matius 2 ayat 1 dohot 2. Asadong tubuh Yesus di huta Betlehem di luar Judea uju hinarajaon ni si Herodes Roma aka parhapistaran sian purba tuhuta Jerusalem akanin nama di dia do raja yang baru tubui nang huida hami do bitangna di tano habistaran alani i rodo hami semua baibana. Matius 2 ayat 10 sada. Marnida bintangi mansaila situtu marwa nasida. Laos dibongoti ma bagasi gabe di ida madadana ido hoti Maria inanai dungi manukap ma nasida marsomba tu dadanaki dirungkari ma arta nasida sere hamin condohot angkana angur persumba nasida tu ibana. Matius 2 ayat 12. Dungi Roma tonani debata marhite siani pinasida unam pola mulak be tumopot si Herodes. Jadi siang dalana asing nama nasida mulak tu luat nasida.
Kami mewakili pagalak liling di tunga-tunga ta di Tikion. Parjulo amang pandita mengasihi peset turi. Holy night, the stars are brightly shining. Napatuluhon amang situa eha si hoping napapaton amang uen si barani napalimahon nyonya situa manurung puri damanik napalopon nyonya situa emeritus Asibuan Boru Pengaribuan Naparpudi Jepri Batubara. sonang ni bornginnay. Rap jongjong mahita amang inang
Luther Deon. Tapuji matu hatta sian bukueden nomor 46 telah suhutma tapapunu priyata. Siang hijau doa roh berita naik baru huna ulisi tutu ubawan tu sude kami nau tubuh dosa borgino anak Tuhanku Kristus naroma moto jeyai silebong Tuhan Ihamu uhut si sesa dosamu di bawah luwani siluwani Ainai Tuhan Raja Oni Pasuan Rona Jomai Mapati
Tuhan imaho Jesus ro dangonu die ahiro dan masine aku habi dia para makuani. Jesus hamolongan ki bogoti doho rohaki pabali siang lisude datang maka goa use. Haleluya, haleluya, narodu hita debata, matua hita bainoni, salelengi melenai. Nasihat kijang doa roh, berita nali baru do, uhuna ulisi tutu, uboa tu sudehamu. Damai debata na sumurung sian salhu na roha. Imana mangaramoti ati-ati muna do pikira munabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hami songon uluan ni huriata rabdohot keluarga. Pasahatot tabi di tonga-tongata. Selamat Hari Natal Madita Saluna. Barita nauli di perpunguan Borngin Natalon imana tersurat di buku ni panurirang Mika bidu 5 mamuka masyana sada sa rodayat opat songonoma hatana
alai anggoho alebe lehem ebrata. Mame metudo honian anggo tung pola jujuron tuaka huta meribu-ribu di Juda. Habe sian hodo harorowan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka harorowanna sian nahinan. Sian akka ari narobi seliling-lilingna. Dibaheni pasatomu ma nasida sahat rodi tikki pangitubuni namanubuhon jalamulak pasi-pasi ni akka hanggina tuaka anak ni Israel alai jongjong anggo ibana jalamarmahan mangasahun gugu ni Jehovah maritihite hamuliaon ni goar ni Jehovah di batana jadi maringam manasida ai tibulma ibana disi rodi akka ujung ni tanaon jala ibana gabe hadameon molo nang ro asur tutanotta molo nang lutahonna bagasta akka nabuluni jadi paditangotna ma mangalo ibana pitu parmahan doho walu idu ni jolma ima sahana amang inang remaja na poso bulung nani haulongan ni debata good news kabar sukacita pada malam Natal ini yang memberi kita semangat, memberikan kita ketenangan untuk menghadapi sesuatu kekuatan yang luar biasa yang tidak kita ketahui. Tentu kita semua pasti pernah mengalami ketakutan. Dan itu manusiawi amanginang. Gokdo biar di tonga-tonga ni nguluta. Ise mana soma biar dohot ancaman resesi 2023. Isema nasoma biar akamang do tamakenang maritehite perubahan iklim. Isema nasoma biar mamereng perubahan perilaku ni jolma. Tabereng ma dibaga seperti kenon perubahan perilaku di jolma na sangat luar biasa. Di ulau manangah api semuanya harus dibarengi dengan selfie. Di Natal juga selfie. Bahkan di acara kemalangan juga selfie. Bahkan detik-detik kematian orang tuanya secara langsung. Itu adalah perubahan perilaku. Bahkan ada yang membuat konten. Konten yang baik-baik rasanya tidak laku. Maka bagaimana membuat konten ini laku? Bisa saja suami istri berantem pura-pura. Tapi ternyata itu adalah konten. Jangan-jangan perubahan perilaku manusia di zaman digitalisasi akan terjadi yang namanya pembunuhan. Dan itu dijadikan menjadi konten. Itu juga adalah sesuatu yang menakutkan. Kalau yang baik-baik, sepertinya kurang banyak orang yang menyukai. Tapi yang namanya yang salah atau kekurangan, langsung banyak orang like, dan lain sebagainya. Itu adalah sesuatu yang menakutkan. Tetapi amanginang saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, apa yang paling ditakutkan manusia dalam hidupnya? Yang paling ditakutkan manusia dalam hidupnya adalah pekerjaan iblis dan maut.
Iblislah yang membawa manusia berdosa. Iblislah yang membawa manusia terjerat di dalam dosa yang selalu dalam bahasa Batak membungbung tiap hari. Iblis mengajak manusia menjadi berdosa. Dan upah dosa adalah maut. Karena upah dosa adalah maut, dan begitu banyaknya ketakutan yang mangarongom di tongan ngulu ni jolma. Pertanyaan adalah, siapakah yang menjadi penolong kita? Isedo mangurupiau di tongan ni biar hon. Siapakah gerangan yang menjadi penolong di dalam kehidupanku ketika aku menghadapi banyak yang menakutkan? Demikian Nabi Mika amanginang menubuatkan seorang penolong. Nabi Mika adalah nabi yang bekerja di Israel Selatan. Kerajaan Asyur yang superpower telah menyerbu Israel Utara. Sekarang Asyur datang menuju ke Israel Selatan yang dipimpin oleh Raja Hizkia. Raja Hizkia yang tak berdaya. Dan tak satupun negara yang sanggup memberikan pertolongan untuk melawan kerajaan Asyur. Maka Hizkia ketakutan. Hizkia seorang raja tak punya daya untuk melawan musuhnya. Siapakah yang menjadi penolong kita? Mazmur 124 ayat 8 mengatakan, pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Bahkan dalam Rom 8 dikatakan, molo jahuba dongata ICB alota. Kalau Tuhan berpihak atas kita, siapakah yang menjadi lawan kita? Inilah yang menjadi khotbah renungan Natal, good news, kabar sukacita yang akan kita bawa pulang dari malam Natal ini. Bapak, Ibu, saudara-saudara, Nabi Mika menubuatkan, hai Betlehem Efrata. Betlehem itu adalah kota roti. Bet itu rumah, Lehem itu roti. Berarti Betlehem adalah kota roti. Efrata itu adalah tanah yang subur. Kota Betlehem Efrata pamet metu dohonian anggo di tonga-tonga ni huta Juda. Ada apa gerangan yang terjadi di Betlehem? Ahana masa harua di huta Betlehem. Adong opat na luar biasa na terjadi. Ahame akamang do tama kenang na parzolo si Maria do si Yusuf mardalapat nama saidao lo sa ibana alai ikon nunga jupang tiki naing tubuh maibana dangadong inganan na asing ala go sude hotel do losmen khobar tu pesan ni kaisar nama dok ganu bangso iko pasurato dirina mula be mahamuna tutamuna asa idata asa bayar pajak ala nido kamang do tama kenang macet do tikini perdalanan songot par macet tanah king road tu garejon alai nappe macet dalani nappe do dalan nabi nolus ni si Maria do si Yusuf alai nunga di jalo nasida tona nasiat debata ikon hohom do nasida jala iko serep songon na jinakon ni si Maria iya si Maria di peok do hatai jala di pahusor-husor di bagasar rohana nung ngatikina dangadong tempat untuk melahirkan kandang domba adalah pilihan terakhir dungi tubuhan tubuh ma Yesus dibarani pinahan.
Marede ma suruh-suruan perbanua gijang nama dok. Hasa ngapo ma di batana di gijang la dame ma di tanau dia kajol mahalo muani. Peristiwa kelahiran Yesus bukanlah peristiwa dunia. Tapi peristiwa kelahiran Yesus adalah peristiwa surgawi. Malaikat bernyanyi. Seandainya manusia yang bernyanyi, mungkin itu adalah peristiwa dunia. Tetapi malaikat yang bernyanyi amanginang berarti peristiwa Natal adalah peristiwa surgawi. Allah turun dari surga ke bumi menjelma menjadi manusia. Peristiwa yang ketiga adalah parmahan na diladangi masai mabiar situtu. Alai rodo suruh-suruh madok, unak kamu mabiar. Janganlah kamu takut, sebab hari ini telah lahir bagimu juru selamat. Unang mabiar hamu. Napa opaton ima majus. Aka ahli bintang astronomis. Di Bernasida ma bintang di langit nama setiur, suku-suku ma di Rohanasida, siapa gerangan raja yang lahir? Ido bahin na marsitutu nasida meneliti. Marsitutu nasida ma bukan na tersurati. Mereka membuka dari kitab berbagai kitab. Mereka melapor kepada Herodes. Maka datang Herodes mengatakan, cepat selidiki apa arti tanda dari bintang itu. Ternyata Majus itu membuka kitab Mika. Kitab Mika 5 ayat 1. Ale Bethlehem Efrata, pame metudo honian angko maribu-ribu huta di Juda, alaisian hodo hatubuan ni raja si gonggom Israel. Ido bahen narona sidak kamang dotama kenang rotu Bethlehem marsoba Yesus. Alai marnipi mamajusi dinipi nasidei rotu tamadok unak komulak sedalamu na perjulu alai sedala na asing maho ay nang marsakap do si Herodes naing mamusahamu. Neng marsakap do si Herodes neng mabunuh dadanaki. Ido ubay na tema ni Natal 2022 PGI KWI Madok dungi mula manasida siya dalan na asing. Maka pulanglah mereka ke negerinya dari jalan yang lain. Amang inang saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. Maka melalui peristiwa di Bethlehem telah membawa perubahan bahwa hidup kita adalah dipimpin oleh Tuhan. Sang penolong yang agung telah lahir. Raja Juru Selamat telah nyata di tengah-tengah kita. Apa yang dinubuatkan oleh para nabi telah nyata, telah hadir. Allah yang dari surga telah turun ke bumi. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Itulah berita yang pertama. Hai Bethlehem Efrata. Yang kedua, ia akan menggembalakan kita. Gembala tentu menuntun dombanya ke rumput yang hijau. Gembala tahu semua nama domba-dombanya. Adong detik ini Uju melayani kami di satu daerah. Adong OKL, orang kaya lama. 250 lebuna. 150 horbona. Lu bisa 100 habinga. Nah luar biasa nak kamang dotama kenang OKLon diboto akaguari horbone. Do lebune. Jadi moloro ibana saya di sebulan nang saya di seminggu tuladang tori sukun ibana do parmahan. Di mana si anggur? Di mana si
pepaya, sudi maka gor-gor di buah-buahan di bahen. Alai, gabi lupa ibana tenak kona. Tang diboto nang namurum marna daw. Seorang gembala pasti mengenal dari apa yang digembalakan. Idona sinirakon ni panurirang Mika. Ia akan menjadi gembala di tengah-tengah kita. Akamang do tamakenang. Dia gembala bukan hanya sekedar gembala. Karena gembala itu tahu mana rumput yang bergizi, mana rumput yang racun. Sekalipun rumput itu hijau dan panjang dan tinggi, segar, tetapi kalau itu beracun, tidak akan memberikan kepada domba-dombanya. Tetapi bahaya dari domba yang tidak mempunyai gembala adalah rumput tetangga lebih segar dari rumput sendiri. Itu sering terjadi. Maka ketika dia memang mengambil atau membuat rumput tetangga, disitulah bahayanya. Di situ ubahina gudang jolma, gabi madabu tujea dohot tu hamagoan. Tetapi Bapak Ibu Saudara-saudara, Tuhan menjadi gembala kita. Tuhan menjadi gembala kita yang menuntun kita ke dalam rumput yang hijau dan memberikan ketenangan di dalam kehidupan kita. Yang ketiga adalah Dia menjadi damai sejahtera. Dia adalah Raja Damai. Kata damai sudah sering kita dengar. Semua suku pasti ada kata damai. Orang Israel mengatakan damai itu adalah shalom. Orang Yunani mengatakan damai itu adalah eirene. Orang Batak Toba mengatakan shalom itu adalah horas. Orang Papak mengatakan dengan mejua-jua. Orang Karo mengatakan jua-jua. Orang Bali mengatakan Om Swastiwastu. Damai. Jadi kalau bangsa Israel mengatakan shalom alehem, maka semua mengatakan wa alehem shalom. Eirene humim. Humim eirene. Horas ma dihamu pe horas. Mejua-jua Om Swastiwastu. Ahalusna Om Swastiwastu. Sama juga namanya horas. Namun Bapak Ibu Saudara, mengucapkan kata itu adalah gampang. Mengucapkan kata itu adalah gampang. Ternyata Bapak Ibu ada 3 hal pemakaian kata damai. Manusia berdamai dengan sesamanya manusia. Manusia berdamai dengan lingkungan atau alam. Manusia berdamai dengan Allah. Kalau manusia bermusuh dengan Allah, maka manusia juga akan bermusuh dengan sesamanya manusia. Muncullah iri hati, muncullah kebencian, dan lain sebagainya. Ketika manusia bermusuh dengan Allah, manusia semakin bermusuh dengan manusia, maka alam menyusun sutradaranya. Kira-kira bagaimana kita menghukum manusia? Maka ketika terjadi bencana alam, maka sama seperti lagu Ebit Gade, mungkin Tuhan sudah bosan. Siapakah yang kita tanah? Kenapa ini bisa terjadi? Tanyalah rumput yang bergoyang. Berarti amang inang, ketika Tuhan marah, alam juga turut marah. Ketika manusia bermusuhan dengan Allah, maka alam juga
menyusun skenario bagaimana menghukum manusia. Tetapi pada malam hari ini pesan Natal adalah Raja Damai telah lahir. Berarti manusia telah berdamai dengan Allah. Allah telah memperdamaikan dirinya dalam diri Yesus dengan kita. Maka ketika Allah dengan kita sudah berdamai, maka kita sesama manusia juga harus berdamai. Berarti ketika manusia tidak mau berdamai, hati-hati. Berarti dia belum berdamai dengan Allah. Maka setiap kita merayakan Natal, kita mengatakan Shalom Aleichem, Eirene Humim. Berarti kita sudah berdamai dengan Allah. Maka manusia juga harus berdamai dengan sesamanya. Maka saya ajak Amang Inang sebelah kiri dan sebelah kanan, salam Natal bagimu. Sudah, nanti kita lanjutkan. Tapi saya yakin teman yang di sampingmu duduk itu adalah kawanmu. Kalau musuhmu, pasti kau jauhi dari situ. Tapi saya yakin Amang Inang, saya yakin malam Natal ini telah mendamaikan kita dengan Tuhan. Maka hati kita menjadi damai. Hati kita tidak lagi dipenuhi kebencian dan iri hati. Karena Yesus telah lahir di dalam diri kita. Inilah good news bagi kita pada malam Natal ini. Kabar sukacita inilah Amang Inang memberangkatkan kita untuk menelusuri jalan yang masih panjang di depan kita. Kalau saya tanya sekarang di sebelah sini, apakah sudah ada yang tahu tahun 2023 apa yang terjadi? Belum. Datu pedang iboto ahana masa. Moladong datu nama bote nama gabus tui. Si Rara pedang lakutusi. Bak Rara. Karena apa? Karena teknologi otak manusia itu adalah terbatas. Tetapi Tuhan memberangkatkan kita. Membuat biar ni rohatai akamang do tamakenang. Tuhan mencabut rasa takut yang dalam hati kita masing-masing. Ketakutan yang saya sebutkan tadi adalah resesi 2023. Seluruh dunia sekarang takut menghadapi resesi. Atik pegudang jolmadang iboto ahartini resesi. Isaka bosok na dihutatan na jului adiga resesin na. Istirahat. Resesi itu adalah adong ketidakstabilan ekonomi. Tentu ala ni COVID me. Dakola sa negara na menghadapi COVID. Alay baka bodohonon 90% negara di dunia mengalami pandemi COVID. Termasuk kita. Jalahita na ron waing di bagasan Bornginon, ima akazolma na malua siya COVID. Amen? Yakin daw adong kekeluargata na korban jalan ng borhat dang buhitara marnatal di bagasan Bornginon. Apa yang terjadi dengan resesi? Ekonomi tidak jalan dengan lancar. Alania kamang do tama kenang kabar sukacita nuaing paingotok kita di bagasan upason. Hari ini telah lahir bagimu penolong. Tuhan tahu perjalanan hidup kita ke depan sulit. Tuhan tahu perjalanan hidup kita begitu terjal Amang Inang. Tapi Tuhan berkata, hari ini aku lahir, hari ini aku datang di tengah-tengah kamu sebagai penolong. Molo nung nga di bata tu mga madungani hita penolong di tonga-tongata.
begitu biarta. Jangan dong biarta sebetulnya. Hola nama jalani perjalanan nono nama. Tetapi harus penuh dengan semangat. Tabereng makamang do tamo kenang malomos ni rohatan wang dibaga seperti kian naing majuon. Persoalan-persoalan nama seborat. Mas seboras itu tuh naing persoalan-persoalan di tonga-tonga ni keluarga. Bohado yanak koku dia ketiki neneng ro. Bohado persekolahan ni anak koku. Bohado perkerijuan ni anak koku. Adiga do anak koku manguli. Adiga do muli dan lain sebagainya. Tetapi sebagai orang yang percaya, janganlah engkau mengandalkan logikamu, tapi andalkanlah imanmu. Karena molo nunga mengandalkan hapor siaw na kamang do tamo kenang gabe tenang maroham tenang do pikiranmu. Eda borak do nang dibaga seperti kianon rohana tenang pikiranna karejo. Pinasere marohoninna alai pikiranna si tetap kerja. Ido baina dang bui jolma modum. Adong memoli hutanami modum-modum manuk. Hadi biga mo kenang modum-modum manuk. Pipi donian. Alai holan adong margeser otik terbelang. Gudang dojol masongoni. Nama beni terganggu noaing pikiran ya ke jolma. Masa borak noaing dibaga dipikiri jolma perdalanan ni nguluon baka boy dohono nakamang do tama kenang pikiran ni jolma noaing nunga mulai error. Nunga mulai terganggu. Pikirannya ka jolma nuaing dang stabil be. Ido bahin na gudang jolma. Tokitokin naik tengsina. Darah tinggion. HP darah rendah pe bahaya do. Darah tinggi pe bahaya do. Na paling no tabo ima darah pati do. Alai moldo mabuati. Alanya ha manguldo pihitas naing jala ikon berpikir. Tetapi jangan andalkan pikiranmu. Ido bahina di natalon ikon marlas ni roha do hita saluna. Jadi ditiki di Bonapasug kami merayaun Natal. Pagi-pagi jam 5 ngatur Victor makuling aka B2 aka na belga-belga. Adong mamuse horbo merbida me. Merbida. Jadi olo terlebak rotu gereja alani mangalopa silopau dope. Alai tarboto do bida nasida. Molo horbo do bida nasida tortarida do wabba. Molo marho sarupani makatai do tiba kabiasa do molo taset torbo seheradang magu wa mai olo magabisong na harum horbo ma situasi baru akamang do tamo kenang masih baik kue nabi molo di daerah pahai lomang madisi molo di Toba naniura jitor haboto do molo di Toba neng marnatal marhuni sude tangan di jolma. Jitor haboto do mangura marnaking inat tau ni naroha. Molo dihita dari kotoon bau parfum do rasa. Alana yakin daw sude jolma mempersiapkan dirinya bagaimana penampilan harum di nalaho marpungu di gereja. Alania kamang do tamo kenang. Masai la situ tu doro aku mamereng parjupangata di bagasan Bornginon. Anggoro aku nakaning manatap sianan Tuhan, olo na maharwa songo taon na liwaton. Hupara di hami tempat ala-ala rou dan oti jol maro. Habis luar biasa. Ngagudang kita ison, ugudang do pinueng di gedung sekolah minggu. Jadi sarupa do torok madison do isan.
mabeni semangat ni hita namar Natalia kamang do tamo kenang ima pabor hatto kita tu tahunan engro. Edang ala ni gugu hape na manguduon. Ngatabere nga kamang ala ni pandemi i puhe do sudi. Namora pe puhe na pus pe lampuhe hian. Alai di sima sadar hita zolma. Dang adok kape ala ni gugu ni hajol maunon. Holan ala ni asini roha di debatado. Ingot tamudo pe tahun 2021 hola batu jolma ngasih bereng sudah tibana. Anggo sonari molo batu dadati ngena. Tapola risi be. Molo adong tikini na somar masker ngi pada jolma. Anggo noeng buka masker midah ngena. Terus terangnya menghudokon. Tahun 2020 molo hutan da jolma. Alanya aymar masker sudi. 2021 nunga mulai hutan dabe. Alai tahun 2022 nunga mulai jelas be hutan da. Bagak-bagak bapi perbalio di neraka. Alanya kana so naso mabuka maskerna dibuka maca satokin. Bahdang berani halako. Daku bawa tomang namekil hamang namuruk. Akan amar maskeri. Akamang akenang. Ima pandemi. Jadi titik masa pandemi. Sehingga do akaede nama dok. Tuhan berapa lama engkau menolong. Sudi jol matangis. Alayadong do jol mamadok. Tuhan telah murka di tengah-tengah dunia. Mola madok bisa ya. Alayau padi tadang ulau manguhumi. Molo uhumi non kan besera au panguhumi. Alai dirimang-rimangi metutu. Molo taparrau do akamang puasa terjadi aka gempa di baga seperti kenon. Sarupa donian gempa na masa ditoba di Silidung doho di daerah Jawa. Gudang jauh na hancur jala gudang na moding. Gudang jolma na mabiar alanya. Alai di pesta Natal di Bagasan Bornginon akan terjadi perubahan. Sama seperti Majus yang berjumpa dengan Yesus. Perubahan terjadi di dalam dirinya. Majus yang sebelum berjumpa dengan Yesus telah berubah menjadi Majus yang setelah berjumpa dengan Yesus. Perubahan nama. Majus sebelum berjumpa dengan Yesus ima Majus nalululu. Alai dung berjumpa dengan Yesus. Majus dotong alai Majus namarlas ni roha. Jadi hita pe sotung lululu be hita. Nama dok di dia do Yesusi. Aito hodo Yesusi tubuh. Gudang dope hitan yang terpengaruh tu akka na di YouTube do taka ajaran na asing. Mana Tuhanmu itu, Allahmu itu manusia. Kalau dia lahir, siapa bidannya? Dungi Roma muse ina nama tua. Bohado elus tu siamang ina. Kupikir tak song binyan suku cukun. Hapor siai ma nani hapor siomi. Hapor siomi do balua hoko. Unang beganggu hapor siomu moloro adong na balidak ko. Boy do gudang ro ajaran-ajaran ya kamang do tamakenang. Alani ido hitan waeng dang Majus na lululube alai Majus na mulak marlas ni roha nama dok. Nung apa au do Yesusi. Saya telah berjumpa dengan Yesusku. Alani do jolma nang pajupa do Yesus. Dang adong bedisi biar ni roha. Taringot tuar tapi udang biar bion. Ido baina berani Majusi mangalian persembahan namas. Persembahannya kemenyan dohok mur. Tang biar ibadah.
alai ido satu ngadong anu mabe pilihan namas asa songo maju siau inamu lu jano kami parhalado lama buani tu toko mas magati alaya hadu piliata pilihan no marga ima dirim peleho madirim nagabe pilihan nabadia tu debata dung ditadaho Jesusi peleho madirim unang beoloho mameleho dirim tu sibolis jojodo hita sibolison hidup bayi narong jol mamadok unang jono kiau sibolison hau inna hadu tahun soninang ya jangan kau dekati aku sekarang menjadi iblis ninna ujunga Roma amatei itinggal homai natte satokin soni do benok mangadupi inna alaniah kamang do tamakenang songo jol mane baru hita ilo baina rota tajis madok parange hokamuma parange ne baru parange hokamuma parange ne baru songon sihuto Yesus Kristus atong dia do parange ne baru sihuto Yesus Kristus Matius 5 do masih takas di si mertua masih baik dame ai guaro do nasida anak ni bah dan itu kalau aku camite mertua masih baik dame ai guaro do nasida anak ni iko berani di sama dokoni anak ni rebatan wow alani isi baik dame wow di tonga-tonga ni ngudukku napa dua hon Lukas onom gabe para sini roha mahamu songon amamuna para si rohai hendaklah engkau murah hati sama seperti bapamu adalah murah hati mulai dok murah hati burju alai dang burju tanda kutip burju nasasit tongedo alana hiadu songoni di hutanami madoko kata ma sian ale-ale ninna torjong-jong ibana iya namation naburju doon odo dong aku merjuji molutel wau tordilano do modalhu burju hied do amato dang tarhalupa unawon hiadu au rab do hoton manako pisang tuladang niopusianu itu namanya burju tanda kutip alai burju na dimasuk na disona kamang do tamakenang tulus yes rohana polos alai dang poltak polos tak berotak alai polos iso masuk na ima songon darapati na tulus rohana setia ima ngulu ne baru namangihut ima mar ngulu ne baru akamang do tamakenang marhapor siaon imanmu adalah senjatamu imanmu iman apa luoko ido baina rota tajis madok mulak akasisan nei mulak maho di bagasan hapor siomi opia kamang do tamakenang di pesta natalope di paula do hita namadok mulak maho hapor siomi do balu hoko hapor siomi do pamona koko hapor siomi do mabai lasroham hapor siomi do mabako malua siadalan naso dialomohon ni debata maka pulanglah mereka ke negerinya dari jalan yang lain. Biasa dia kamang do tamakenang rohita nak itu son meliwati imam boncol do alai gabi mulak kita non sian ngurah rai alanya imam boncol macet muki donot tado nak kingsan imam boncol do ikon san imam boncol do mulak inna hita dungi ro tu hamadok daong
ikon sangurah rai doho atik pedo dalammu alai ingok ma dalam mi nunga jolo hubulu si dalan nanai si bolu sommi nunga perjulo siani alani dalani ma. Jadi luar biasa do pesta Natal di Bornginon nama dok. Hai Betlehem Efrata, kota kecil tempat Daud lahir, maka di situ juga raja yang baru Yesus itu lahir. Nunga tubuh be raja damai, tubuh mai di bagasan rohata, tubuh mai di bagasan keluargata, tubuh mai di tonga-tonga ni punguan marga, tubuh mai di tonga-tonga ni hita na sahuta, tubuh mai di tonga-tonga ni bangsota, alani hupasata mima di tonga-tonga ta. Selamat hari Natal, biarlah damai dari Tuhan menyertai tinggal di dalam hati kita. Martang yang mahita. Moliate mali Tuhan Jehovah di barita nauli naung tolkas di tonga-tonga nami. Kabar suka cita, barita lasni roha, ido nasaha nuayang di tonga-tonga nami. Dinago biar tutuali Tuhan hami di Portibion, dinama mereng akan masa, di resesi ekonomi, di perubahan perilaku ni akan solma, perubahan iklim, tahutan situ tudo hami. Alai di bagasan Bornginon di Paborhato do hami, nunga tubuh ima raja na marmahani hami, nunga tubuh raja na mga leon hadameo di hami, nunga tubuh raja penolong di tonga-tonga nami, ima Yesus Kristus Tuhan nami, ima na paborhaton huriam ali Tuhan di bagasan Bornginon marlas ni roha, mga dupiak kadalan na naing sidalanan nami, atik pedao daw dalan na naing sibulusan nami dalam masaymol ali Tuhan, alay porsedo hami tuho nung jumolo ho madalani akadalan na naing sidalanan nami, alani iso ng soharibu-ribu amahami. Pasu-pasu mali Tuhan parpungan nami di bagasan Bornginon, asa tung sonang situtu pakilalan nami. Dinapaju pahami nuang akaruas ni huriam, natongon ro sian aka inganan na asing, ro mardelani tupulo balion, rak marsaro hami di bagas corong, rap sudi ruas ni huriam haga bebe den pasaron, sisada tangiak kami, sisada panatapak kami tujulo ali Tuhan, na di paborhotodo aka na porsiai, ope hupuji upasang apa mimaro guarmo. Hasangapom madiho ali di batana di Banu Agijang, dame ma di tanoon, dia kajolma na makalomohon hatami, imahami, atong sonang mahami, dinalaw mulak siyan bagas corong, mga sahon Kristus Jesus, jaloma tangiang nami. Amen. Tapuji Tuhan ta, laos tapasaha ma peliata. Oh
Sian benua kijang roh Kristus Tuhan kami. Putih bion ramundo binai ni dosai. Tuakan nama Jakodo Rosi Paluai. Nabadiai Roh Tuhan mibe Oh Bethlehem namet meti oh asal modong ho umir dopi tangi oh mardidao alai Sian hodo panodang natoto napi narsita nasailau seorang ibon ino seorang Jongjong Mahita Saluna. Kristus Tuhan kai idona bina pohari bitang atiuri parangan bagi surga Tapasama pilihan tuadu panidibata martangiang mahita. Ali dibata amanami na dibonagijang. Hodo harwani salutsi leleo na denggan. Do nasa ulibasa na maliutus. Hupasa tami masya nelumi tuhami pilan nami tuho.
Sejalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mejar ramoti. Asa parasiang hami pelianon. Pati bulu nara jom di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanay mariti-hiti todim. Asalam tadahami godang ni sidalom itu hami. Asalam gerger hamado muliat itu ho. Mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Gijang, say pinorbadi amaguarmu, say Roma harajonmu, say saut melo meneroham di menotongon songon di banagijang. Lehon matuhamis deron hongluan siapari, sesa marsunami songon panisanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugyut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siya Tuhan debata, jala mulak mahamu di bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabugina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabugina tuho jala di pasor homadamena tutodim. Sudi parhalado, rabdohot panitia, pasahat to di tengah-tengah atas. Selamat Hari Natal. Unang lupa ita marsugot, ibadah pertama tahun walu, jam 10 do jam 5, laos dipatu pado marulaun nabaria. Marsisalangan mahita saluna kamang do tamakenang patuduhon, lasni rohata saluna. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Shalom, selamat Hari Natal, Horas, Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. Pesta sukacita akan kita rayakan, yakni Hari Natal, mengingat kelahiran Tuhan Yesus Kristus 2000 tahun yang lalu datang di tengah dunia. Kasih-Nya sungguh besar, dan itulah yang menyemangati kita. Oleh karena kasih Tuhanlah, maka saat ini
kita masih diizinkan untuk berkarya di tengah-tengah dunia ini. Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, tema Natal tahun 2022 sesuai dengan tema PGW dan KWI yang tertulis dalam Matius 2 ayat 12b. Demikian firman Tuhan, maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Sekali lagi, maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Para Majus yang terkenal, ahli bintang, ahli filsafat, orang-orang kaya dari timur telah datang untuk menyembah atas hadirnya Yesus lahir di tengah-tengah dunia ini. Mereka bersuka cita, mereka penuh dengan kegembiraan oleh karena Yesus telah datang menyelamatkan dunia ini. Oleh karena mereka telah berjumpa dengan Yesus, maka mereka pulang, bukan lagi pulang dari jalannya yang lama, tetapi mereka pulang dari jalan yang baru. Itu menandakan bahwa ketika kita telah berjumpa dengan Tuhan, jalan hidup kita yang lama, marilah kita tinggalkan. Jalan hidup yang baru, marilah kita telusuri, jalani bersama. Karena apa? Karena setiap orang yang telah berjumpa dengan Yesus, maka ada kehidupan baru dengan Dia. Dan melalui pesan Natal ini juga mengajarkan kita Bapak Ibu Saudara-saudara bahwa jalan yang ditentukan oleh Tuhan, walaupun itu sulit dan berat, tetapi jalan itu penuh dengan sukacita. Walaupun dunia ini menawarkan jalan yang mudah dan gampang, tapi itu akan membawa kecelakaan. Untuk itu Bapak Ibu Saudara-saudara, mari sebagai orang yang percaya menjalani jalan kehidupan ini bersama-sama dengan Tuhan. Maka kami pimpinan jemaat HKBP Resort Bali, HKBP Denpasar mengucapkan selamat hari Natal kepada pimpinan HKBP, Opue Porus, Amang Sejen, Kadep, Koinonia, Marturia, dan Diakonia. Semua Amang Preses yang ada di distrik di HKBP, semua teman sepelayanan pendeta, Bible Pro, Diakones, Guru Huria, Evangelis, dan para sintua. Dan secara khusus yang kami sayangi kepada seluruh jemaat dari kategori sekolah minggu sampai dengan lansia. Mari kita sambut perayaan Natal 2022 ini dengan sukacita. Kami mengucapkan Shalom Horas.